siaga 1 waspada puting beliung. Itu sudah ada tanda-tanda. Oh, lihat. Oh, itu. Tuh. Oh, Eko. Allahu Akbar. Wah, hilang, Mang. Gede-gede loh hilang. Hilang. Hilang nih. Lakon nang udah. Oh, seru. Pengurakan. Hilang. Si di kamera aja. Kamera Nur lagi Nur viral. Di kamera dia Nur. Bening. Kalau digiring ya sini. Oh, Bapak, Mak. Para yang bertamina. Ika anak mana yang makan sini Mak. Jaran dulu nih. Jaran. Kayak dermang gede juga. Tuh. Tulisan dia. Semua loh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore, salam tangguh, salam kemanusiaan. Saya sudah melakukan pemeriksaan cek lokasi yang diduga terjadinya puting beliung. Saya ada di Lemah Tambah, terus langsung menuju Kroya. Dengan kondisi aman, terkendali, tidak ada sesuatu apapun. Kemungkinan lokasinya di sawah, di perkarangan, di pemukiman, kondisinya aman. Dan beberapa warga pun menyatakan tidak ada. Demikian laporan terkini Pak Ojan, BPBD Tangguh.